maaih hnangv ih zanc. Yiem 28 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Zuangx gorx-youz aac, ih zanc meih mbuo ei Tin-Hungh laengz nyei waac zoux Tin-Hungh nyei hnamv nyouv, hnangv I^sakc zoux nor. Baulo ganh nzutv zunv mbuox Giduc Mienh yiem Gaa^laa^tie jiu-baang fai Gaa^laa^tie Saengv nyei zuangx jiu-baang gorngv, ih zanc ninh mbuo se benx Giduc nyei mienh, benx Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, dongh duqv zoix yungz daaih ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx da'yietv diuh zien leiz, oix zuqc zoix yungz daaih hnangv I^sakc nor, ei Tin-Hungh nyei waac zoix yungz daaih. Weic naaiv mbuo yiem naaiv lungh ndiev mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maiv duqv zoix yungz daaih hnangv I^sakc ei Tin-Hungh nyei waac cuotv seix daaih nor, mbuo maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo maiv haih duqv nzipc Tin-Hungh nyei tin-dorngh fai Tin-Hungh laengz nyei fuqv. Mbuo hnangv haaix nor ei Tin-Hungh nyei waac zoix yungz daaih? Naaiv se benx mbuoqc horngh nyei cuotv seix. Se gorngv meih zoix yungz naaic se benx mbuoqc horngh nyei sic, dongh Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei maengc, bun meih haih nyiemc zuiz, haih goiv hnyouv zipv Yesu benx Njoux Ziouv. Naaiv benx mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv I^sakc cuotv seix se benx mbuoqc horngh nyei sic weic zuqc ninh nyei maa se gox aqv, se wuov saeng-yungz nyei jauv jiex liuz aqv. Mv baac ninh aengx haih cuotv seix, ninh nyei maa, Saalaa, aengx haih yungz ninh. Naaiv se ei Ziouv laengz daaih nyei waac. Mienh muoz-doic aac, meih nyei maengc, yie nyei maengc, mbuo fih hnangv nyei oix zuqc ei Ziouv laengz nyei waac zoix yungz daaih cingx daaih maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Yiem Yo^han Sou da'3 zaang da'3 yiemc, Yesu dau Ni^ko^nde^matv hnangv naaiv gorngv. Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Zeiz nyei fai? Haaix dauh maiv siang-zoix yungz daaih maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Hnangv naaic ih hnoi se gorngv meih maiv zoix yungz daaih, se gorngv meih maiv goiv hnyouv sienx Yesu, meih maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv gunv ndongc haaix oix duqv buatc, maiv gunv ndongc haaix oix faaux tin-dorngh, mv baac maiv haih duqv buatc, maiv haih duqv faaux, weic zuqc meih mv duqv zoix yungz daaih. Yo^han Sou da'3 zaang da'5 yiemc, Yesu aengx dau, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh siang-yungz jiex, wuov dauh maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv yiem wuom caux Singx Lingh siang-yungz jiex, wuov dauh maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mienh muoz-doic aac, meih haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv se oix zuqc siang-yungz jiex. Mbuo cuotv seix nyei ziangh hoc caux maa, yiem maa nyei ga'sie cuotv seix nyei ziangh hoc, fu'jueiv faix nyei yiem maa nyei ga'sie se maaih wuom buangv nzengc. Zeiz nyei fai? Liuz mbuo cuotv seix daaih, naaiv benx da'yietv nyei cuotv seix. Liuz aengx oix zuqc hnangv nor, aengx zuqc caux Singx Lingh siang-yungz. Yesu gorngv yiem wuom caux Singx Lingh. Mouz laanh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen yiem wuom cuotv seix, eix leiz yiem maa nyei ga'sie cuotv seix daaih maaih wuom buangv nzengc. Liuz mbuo yungz daaih, liuz aengx yiem Singx Lingh yungz daaih. Eix leiz dongh mbuo goiv hnyouv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, Singx Lingh tengx mbuo zoix yungz daaih, ei jienv Ziouv laengz nyei waac, hnangv I^sakc nor, duqv zipv Tin-Hungh laengz nyei waac. Weic naaiv mbuo benx Giduc mienh dongh ei Ziouv laengz nyei waac zoix yungz daaih nyei mienh duqv zipv Tin-Hungh laengz nyei waac hnangv Gaa^laa^tie da'3 zaang 22 yiemc hnangv naaiv gorngv. Mv baac Ging-Sou gorngv lungh ndiev mienh zuqc zuiz nyei qaqv gunv weic bun sienx Giduc Yesu, bun sienx Yesu Giduc wuov deix haih duqv Tin-Hungh laengz ceix bun nyei, ninh mbuo duqv daaih se weic ninh mbuo sienx. Weic naaiv mienh muoz-doic, meih caux yie sienx Yesu nor duqv Tin-Hungh laengz nyei waac, duqv zipv Tin-Hungh laengz nyei waac. 29 yiemc hnangv naaiv gorngv, Gaa^laa^tie da'3 zaang 29 gorngv, Se gorngv meih mbuo benx Giduc nyei, meih mbuo ziouc benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, yaac oix nzipc Tin-Hungh laengz nyei. Mienh muoz-doic, se gorngv meih sienx Giduc fai mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo duqv nzipc Tin-Hungh laengz nyei buonc. Meih mbuo yietc zungv weic sienx Giduc Yesu duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic, naaiv se longc jienv haic nyei zien leiz, dongh Baulo nzutv zunv yiem Gaa^laa^tie da'4 zaang 28 taux 30 naaiv yiemc. Ninh porv mengh taux Haagaa caux Saalaa, porv mengh taux I^sakc caux I^saa^maa^en, dongh yietc dauh cuotv seix baac tong nyei cuotv seix, yietc dauh ei Tin-Hungh laengz nyei waac cuotv seix. Yietc dauh maa beiv Ye^lu^saa^lem yiem naaiv lungh ndiev, maaih dauh yiem guaax tin-dorngh Ziouv laengz daaih. Maaih dauh beiv yiem leiz-latc ga'ndiev gu'nyuoz, maaih dauh beiv zoux ei leiz-latc, leiz-latc gunv. Maaih dauh beiv yiem Tin-Hungh nyei waac, yiem Tin-Hungh nyei en, Ziouv laengz nyei waac. Mienh muoz-doic, naaiv deix yietc zungv nzutv daaih nyei zien leiz njaaux taux mbuo ih jaax hnoi lungh ndiev mienh, Giduc mienh oix zuqc da'yietv zoix yungz daaih hnangv I^sakc, cingx daaih haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, cingx daaih haih duqv zipv Tin-Hungh laengz nyei waac. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih zoix yungz daaih fai? Ih hnoi meih zipv Yesu benx meih nyei Ziouv fai? Ih hnoi meih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoix yungz daaih fai? Hnangv naaic, zoix yungz nor, meih caux yie caux dauh dauh dongh hnangv naaiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoix yungz daaih nor, mbuo duqv nzipc Tin-Hungh nyei buonc, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc mbuo benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Mbuo benx Giduc nyei, mbuo ziouc benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, ziouc duqv nzipc dongh Tin-Hungh laengz nyei waac, zeiz nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se benx Ziouv nyei en. Naaiv se mbuoqc horngh nyei sic, dongh Ziouv zoux bun meih, zoux bun yie. Mv zeiz mbuo kaux kuv sic, mv zeiz mbuo kaux leiz-latc duqv daaih nyei. Mv zeiz benx ba'tong duqv daaih, mv baac benx mbuoqc horngh nyei sic, benx Singx Lingh zoux nyei gong. Mienh muoz-doic, maaih nyaanh ndongc haaix camv yaac maaiz maiv duqv. Doqc sou ndongc haaix laang yaac lorz mv buatc naaiv nyungc yietc liuz nyei maengc. Cuotv liuz, goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, zipv Yesu benx Njoux Ziouv, ziouc duqv zoix yungz daaih. Naaiv se da'yietv norm zien leiz, dongh meih caux yie oix zuqc nanv wuonv yaac oix zuqc maaih zoix yungz daaih, cingx daaih haih duqv nzipc Tin-Hungh laengz bun nyei tin-dorngh. Da'nyeic diuh zien leiz yiem i dauh dorn nyei maengc, se Giduc mienh oix zuqc ging-borqc hnangv I^sakc zuqc ging-borqc. Giduc mienh fai sienx Yesu nyei mienh, zoix yungz daaih nyei mienh, oix zuqc ging-borqc. Ging-borqc nyei jauv se benx ba'tong nyei. Se gorngv meih benx Giduc mienh, meih buangh ging-borqc se benx ba'tong nyei sic. Mv baac se gorngv haaix dauh funx benx Giduc mienh, mv baac maiv zuqc ging-borqc, bun cing ninh maiv za'gengh zien Giduc mienh. 29 yiemc Ging-Sou gorngv haaix nor, wuov zanc ba'tong mienh yungz nyei wuov dauh dorn zoux doqc bun ei Singx Lingh yungz daaih wuov dauh. Ih zanc yaac fih hnangv nyei, mienh muoz-doic aac. Baulo gorngv nyei ziangh hoc se yiem Gaa^laa^tie wuov norm ziangh hoc. Nqa'haav Yesu faaux tin-dorngh mingh, Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx. Ninh nyei ziangh hoc yaac zuqc ging-borqc. Mv baac oix nzuonx daaih taux naaic mbuo mangc taux Giduc mienh oix zuqc ging-borqc hnangv I^sakc. Se gorngv mbuo nzuonx gorn mangc Tin Deic Douh, I^sakc hlo jienv faaux daaih nyei ziangh hoc, yaac zuqc I^saa^maa^en ging-borqc fai saauc yaav fai jatv fai maiv a'hneiv. Yiem Tin Deic Douh 21 zaang da'8 yiemc taux da'9 hnangv naaiv gorngv, wuov dauh dorn hlo deix aqv. Taux guangc nyorx nyei hnoi, Apc^laa^ham mbenc nyanc mbenc hopv, hlo nyei houc ninh nyei dorn guangc nyorx. Mv baac Saalaa buatc I^yipv Mienh Haagaa yungz bun Apc^laa^ham wuov dauh dorn, I^saa^maa^en, jatv I^sakc. I dauh fu'jueiv hlo jienv faaux, I^sakc caux I^saa^maa^en. I^sakc se dongh Ziouv laengz daaih nyei dorn, zuqc I^saa^maa^en dongh ei ba'tong yungz daaih, mv duqv yiem Ziouv laengz nyei waac yungz daaih, hoic I^sakc, jatv I^sakc. Baulo gorngv, wuov zanc ba'tong mienh yungz nyei wuov dauh dorn zoux doqc bun ei Singx Lingh yungz wuov dauh dorn. Ih zanc yaac fih hnangv, mienh muoz-doic, meih caux yie, mbuo maiv zeiz ba'tong yungz. Yesu gorngv oix zuqc yiem wuom caux Singx Lingh. Ba'tong yungz se yiem maa nyei ga'sie yungz cuotv daaih. Mv baac ei Singx Lingh yungz se mv zeiz ba'tong, benx mbuoqc horngh nyei sic, benx peix fuc, benx Tin-Hungh laengz daaih nyei zoix yungz. Hnangv naaic, se gorngv meih caux yie duqv ei Singx Lingh zoix yungz daaih, meih caux yie duqv benx zoix yungz daaih nyei